A football kick trainer. Y teclyn I gwechad, y keepy uppies a volleys. Gweliwch hwn. Mae football kick trainer yn hawdd I osod ac I treino. Gell ymarfer lot o sgiliau gyda'r football kick trainer, fel volleys, headers a seifi a paso. Efo football kick trainer, rwy'n gallu ymarfer ar ben fy hun. Mae'r football kick trainer yn hawdd iawn I defnyddio achos ydych chi'n colli'r pêl. Mae'n anodd I reoli'r pêl oherwydd mae'n seifi nôl yn cyflym. Mae'r elastig yn mynd yn y ffordd, so 4 allan o 5. Fi'n rhoi 4 allan o 5 i'r football kick trainer oherwydd mae'n hwyl iawn I defnyddio. Mae hwn werth bob ceiniog.